قال المؤلف العالم العلامة المحقق القاضي أبو الفضل عياض اليحسبي المالكي رحمه الله ونفعنا والمسلمين بعلومه في الدارين آمين، في كتابه الشفاء بتعريف حقوق النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. انتهينا إلى فصل في حلمه صلى الله عليه وسلم. Kaulâ bân panjhennengngan onèng bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uswatun hasanah, contoh ideal sè ècontoh, sè ètoro' sareng kaulâ bân panjhennengngan. Maka dâri ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto bhâghus akhlak, bhâghus khuluq. Al-akhlaq jamak dâri khuluq. Sifatun basyariyatun zahirah, ka'dinto èkoca' khalqun. Khuluqun, sèfat sè medhâl dâri atè. Wa manba'uhu al-aql. Ini quwwatul aql, sihhatul aql, akal sè sehat, sè kowat, sè teppa', sè cerdas, bân samacem. Al-hilm. Lambâ' marè èjellassaghi bâdâ bhidhâna antara hilm, bâdâ bhidhâna antara ihtimal, bâdâ bhidhâna antara al-afu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hilm, ihtimal, al-afu ka'dinto sadhâjâ. Sampè' kaulâ bân panjhennengngan maos bânnya'-bânnya' carèta è ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto nyapora. Èsèhèr bi' orèng, onèng sèra sè nyèhèr, nyamana Labid ibnul A'sam, èsapora. Èracon bi' orèng, sampè' èdhâbuwâghi bahwa racon ka'dinto sabâb sèdhâna beliau. Èsapora. Abdullah bin Ubay bin Salul, orèng monafèk bân orèng samacemma, sè malolo abâ' jhubâ'è Ghustè Kanjeng Nabi, èsapora. Niyat èpatèna bi' ashab, ka'dinto ta' èparèngaghi. Samangkèn ghi' pagghun bâdâ è dâlem kisah kahilmna Ghustè Kanjeng Nabi. Wa an Anasin radhiyallahu anhu. Ècarèta'aghi dâri Sayyidina Anas radhiyallahu anhu. Kuntu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sèttong sa'at, kaulâ nèka asareng Ghustè Kanjeng Nabi. Wa alaihi burdun ghalidhul hasyiyah. Beliau ka'dinto ngaghungè kalambhi burdah, kalambhi sè èkasapo', sè èkasendhâng dâ' ka'dinto. Ka'dinto pèngghirra, hasyiyana ghalidh, ghâli. Pèngghirra ka'dinto ghâli. Fajabadhahu a'rabiyyun biridaihi jabdhatan syadidah. Teppa' neng èsalendhengnga Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto pas èèrèt bi' rèng A'rabi. Èsenta'. Jabadhahu jabdhatan syadidah. Hatta atharat hasyiyatul burdi fi safhati atiqi. Sampè' pèngghirra kalambhi burdah nèka, nèka alampat neng è safhah, è lembaran lè'èrra Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka onoq ka'dinto lembaran, safhati. Alampat sampè'. Anapa? Ghârrâ ètarèk mendadak. Aghârit. Tsumma qala, salamma nyala dâ' iyâ. Orèng A'rabi nèka pas ngoca', "Ya Muhammad, Muhammad, Allah. Ihmil li ala ba'iri hadzaini min malillahi alladzi indak." Tang onta duwâ' rè, èssè'è artana Allah sè bâdâ è bâ'ân. Nèka bahasa kasar, bahasa kasar rèng Arabi. "Fa innaka la tahmilu li min malika wa la min mali abik." Allah. Bahasa napa nèka dâ' Kanjeng Nabi? Sè èsabâ'â ka tang onta jiyâ bânnè artana kakè, bânnè artana rèng seppona kakè. Artèna artana Allah. Su'ul adab dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kasar dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Ujian ka'dinto èjhâlâni sareng Ghustè Kanjeng Nabi sebagai contoh sè bhâghus dâ' kaulâ panjhennengngan. Fasakatan Nabi. Ghustè Kanjeng Nabi ta' ajâwâb, diam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Tsumma qal, Nabi Muhammad pas adhâbu, "Al-malu malullah wa ana abduh." Artana kan artana Allah, engko' kan kabulâna Allah. Jhâ' engko', jhâ' engko' jiyâ kabulâna Allah sè èberri' pasra'an rèya. Jhâ' engko'. Tsumma qal, Nabi Muhammad pas adhâbu, "Wa yuqadu minka ya A'rabi ma fa'alta bi." Satèya karè bâlessan, qisos, qawad, yakni qisos. Èbâles satimpal kalabân sè èkalako bi' orèng. Sè èkalako bi' bâ'ân hi rèng A'rabi, ajâna bu bâles satèya. Kakè malampang tang lè'èr sanarè. Qala la, ca'na rèng A'rabi enten, ta' kèra, lo' kèra males. Qala lima? Arapa mè' ta' kèra males? Qala li'annaka la tukafi'u bis sayyi'at. Sampèyan kan rèng pèlak, mon orèng sala, lo' bâles kasala'an, mon orèng manyala, ta' bâles manyala. Fadhahikan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Sala la kasokan. La dâ' nèka la nyapora Ghustè Nabi, "Tsumma amara an yuhmala lahu ala ba'irin sya'irun wa alal akhari tamrun." Pas onta sè duwâ' sè sambi jârèya èpakon èssè'è sareng Kanjeng Nabi. Sèttong èssè'è ghândhum, kana' sèttong èssè'è korma. Molè. La marè manyala Kanjeng Nabi, ta' èbâles. Iyâ, ghi' lè-ollè. Sallallahu ala alihi, ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wasallam. Allah, pas napa kaulâ bân panjhennengngan? Nèka ma'na Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto lo' yantasiru li nafsih. La yantasiru li nafsi, ta' abhilâ untuk abâ', tapè untuk lillah. Fa idza intuhikat hurmatun min maharimillah, mon bâdâ kamoljâ'ân Allah sè èlanggar, maka tadâ' sè bisa anahan dâ' Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kissa laèn. Qalat Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Ummul Mukminin Aisyah berkata, "Ma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muntasiran min madhlamatin dhulimaha qattu." Kaulâ ta' toman ngolatè Ghustè Kanjeng Nabi abhilâ abâ'na dâri kadhaliman sè dâpa' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Dhulima, èkadhalimi Kanjeng Nabi, ha, dâ' ka madhlama. Qattu, sama sekali. Ma lam takun hurmatun min maharimillah, selama bukan kehormatan dilanggar. Dalam hadis lain, ma lam tuntahak hurmatun min maharimillah. Kehormatan dari banyak-banyak kehormatan Allah, larangan-larangan Allah. Wa ma daraba biyadihi syai'an qat, ta' toman amokol kalabân astana sama sekali. Ghi' mon nyombut akadhi sè kissa ka'dinto, terkadang è dâlem mateppa' sof. Illa an yujahida fi sabilillah, kecuali dalam jihad fi sabilillah, neggu' peddhâng. Wa ma daraba khadiman wala imra'atan. Ca'na lambâ' ya, dâ', Rasulullah ta' pernah matè'è sèttong orèng pun, kecuali neng è sala sèttongnga paperrangan, ghi' ka'dinto paperrangan Uhud, la'allahu Rasulullah ngala' tompek pas èocol dâ' ka sèttong orèng, kaulâ loppa nyamana, dâri konco'na soko sampè' ka konco'na cèthak nèka bâdâ baju perrang kabbhi. Baju perrang yakni baju bessè, ta' tembus senjata. Tapè pas neng è dinna' palè'èrna nèka bâdâ la'-ella'ang bessè attas bân ellè' bâbâ, teppa' pas, pes. Pas ghâgghâr, "Qatalani Muhammad." "Dhu, engko' kèna matè bi' Muhammad." Ghi' ngoca', "Matè ongghu." Maka syarrun nas man qatala nabiyyan aw qatalahu nabiyyun. Sabâ'-jhubâ'na manossa sè matè'è nabbhi otabâ sè èpatè'è bi' nabbhi. Illa an yujahida fi sabilillah. Wa ma daraba khadiman wala imra'atan. Ta' pernah Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto amokol pelayan otabâ rèng binè'. Wa ji'a ilaihi birajulin faqila, "Hadza arada an yaqtulak." Bâdâ orèng èsambi dâ' ka Rasulullah. "Rasulullah," dhâbuna sahabat, "ka'dinto èpangghi niyat matèna dâ' ajunan." Faqala lahun Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lan tura'a, lan tura'a." Ay la khaufa alaik. Jhâ' kobâtèr, jhâ' kobâtèr. Tako' orèng atalèbât. "Lan tura'a, ay la khaufa alaik." Catatan kakina bâdâ sampèyan. "Lan tura'a," yakni jhâ' kobâtèr. "Walau aradta dzalika lam tusallat alayya." Makè bâ'na terro matè'ana ka sèngko', lo' kèra bisa. Karena Rasulullah pon èdhâbuwi sareng Allah, "Wallahu ya'simuka minan nas." Wallahu ya'simuka, Allah alindungi Nabi Muhammad dari manossa. Setelah toron ayat ka'dinto, lambâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manabi alomampa è budina Rasulullah, bânnya' sahabat sè ngawal Rasulullah. Setelah ayat ka'dinto toron, "Wallahu ya'simuka minan nas," maka è budina Rasulullah nèka pakon kosongaghi karena malaèkat. Karena malaèkat. Allah. Wa ja'a Zaid bin Sa'nata qabla islamihi yataqadahu dainan alaihi, fajabadha thawbahu an mankibaihi wa akhadha bimajami'i thiyabihi wa aghladha lah. Bân dâteng dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Zaid ibnu Sa'nah sebelum beliau nèka maso' Islam. Yataqadahu dainan, naghi otang dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Fajabadha thawbahu an mankibaihi. Karambhina Ghustè Kanjeng Nabi ètarèk dâri bâuna. Wa akhadha bimajami'i thiyabi, tempat akompolla kalambhi, ka'dinto palè'èran, ètegghu' èèrèt Ghustè Nabi, èatèng Ghustè Kanjeng Nabi. Marè dâ' nèka, wa aghladha lahu, kerras bân kasar dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Zaid ibnu Sa'nah. Qila ka'dinto orèng Yahudi. Tsumma qal, pas Zaid nèka ngoca', "Innakum ya Bani Abdil Muttalibi mutlun." Mutlun ay jam'u matlun. Mutlun jam'u matlun. Al-matlu matlul ghaniyyi dzulmun. Matlul ghaniyyi dzulmun. Matlu dâpa' bâktona majâr otang, abâ'eng mampu pas ta' majâr otang, nèka zalim hokomma. Yakni zalim alako kajhubâ'ân. Kecuali kita dâpa' bâktona. "Innakum ya Bani Abdil Muttalibi mutlun." La, lakar la ongghu. Na' potona Abdul Muttalib, jeh, lakar la ta' endâ'ân majâr otang makè la dâpa' bâktona. Nèka napa maksodda? Ca'-ngoca'è. Sè koca'è bânnè Nabi Muhammad. Sala-bhâlâna kabbhi. Èbâ'-jhubâ'aghi padahal Bani Abdul Muttalib orèng-orèng sè sigap. Fantaharahu Umar wa syaddada lahu fil qauli. Maka Ghustè Sayyidina Umar ka'dinto anyentak ngoca' kalabân kerras dâ' ka orèng sè anyama Zaid ibnu Sa'nah nèka. Wan Nabi sallallahu alaihi wasallam yatabassam, sedhengan Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto kèng asennyom. Faqala Rasulullah. Rasulullah pas adhâbu, "Ana wa huwa kunna ila ghairi hadza minka ahwaja, ya Umar." Engko' bân orèng rèya, Umar, lebbi bhuto parkara laèn dâri bâ'ân untuk kami. Engko' bân orèng rèya andi' kabhutowan sè lebbi, engko' lebbi bhuto ka bâ'ân parkara laèn daripada ètak-sentak ngajhi rèya. Parkara laèn napa? "Ta'muruni bihusnil qada wa ta'muruhu bihusnit taqadi." Sampèyan nyoro mon andi' otang pabhâghus carana majâr, mon maotang pabhâghus carana naghi. Tsumma qal, Rasulullah adhâbu, "Laqad baqiya min ajalihi tsalatsun." Aslina, bâktona majâr otang jiyâ korang 3 arè. Kèng nèka teppa' orèng Zaid ibnu Sa'nah nèka ngetes dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. "Wa amara Umar yaqdihi malahu wa yaziduhu 20 sa'an." Pas Kanjeng Nabi amakon dâ' Sayyidina Umar, pakon bâjâr otang Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka orèng ka'dinto, tambâi 20 so'. Anapa? "Lima rawwa'ahu," polana bi' Sayyidina Umar èghentak, èghentak, èko'-tako', èpatakerjhât. Fakana sababa islamih, nèka kadhâddhiyân dhâddhi sabâb maso' Islamma Zaid ibnu Sa'nah, dâri Yahudi maso' Islam. Anapa maso' Islam? "Wa dzalika annahu kana yaqulu ma baqiya min alamatin nubuwwati syai'un illa wa qad araftuha fi wajhi Muhammad." Karna sè èkoca' Zaid ka'dinto ngoca', Sakabbhina tandhâ-tandhâ kanabbhiyân la bâdâ kabbhi sè èbâca bi' sèngko' dâri Nabbhi Muhammad, kecuali dua parkara. Sè ghi' ta' ètatemmo bi' engko'. Lam akhburhuma, engko' ghi' ta' ngojhi. Ikhtibar, akhburhuma, yakni ikhtibar ujian. Engko' ghi' ta' ngojhi dâ' kedua parkara bâdâ ongghu neng Nabbhi Muhammad. Sè partama, yasbiqu hilmuhu jahlah. Kahilimna ngadâ'ân ètèmbhâng dukana. Al-jahl ca'na lambâ' sè maksod al-ghadab. Wa la taziduhu syiddatul jahli illa hilman. Jân orèng jân ngoso'an, jân orèng jân pegghellân, sajân hilim Nabbhi Muhammad. Nèka dua tandhâ sè ghi' ta' èkaorèngè, sè laèn la bâdâ kabbhi Nabbhi Muhammad. Marè saka'dinto, fakhtabartuhu bihadza fawajadtuhu kama wusif, bi' sèngko' èuji kalabân kadhâddhiyân satèya, bân engko' ngatèla' bahwa bhennar sè èsèfati dâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi neng kètab Injil, neng kètab Taurat, lakar la nga' jârèya ongghuna. Neng kètab Taurat, kètab, lakar la nga' jiyâ ongghuna. Akhèrra pas maso' Islam Zaid bin Sa'ad.